Mula ate mamang. Debatado situ panadong aluom damang matua mata nomor 2 debata. Asa marmula ro nauli marmula ro naringgan. Bay damang makodang mula-mula kas bay damang matukodak sopa-sopa. Asanggia matong dari nauli di bulan dari ganon ya di anak nami dot di paronen nami asa di pita-pita nami tomata nomor 2 di bata asa di tepai mahai pason di hami purani asuton terlumui ma di anak nami dot paronen nami asa tuba silak lah mautong tuba sikol sorota bunga-bunga tuba anak mana sida tuba porus tongan dasida satu rasa rumah tuba lau mangaliat mahami amang nama lo bedang mama kodang liat di hami asal liat panggabian liat nak parhorasan bedang mah